Tutan ahhin Pu Lalmuanpuia nih kan Khrihfabu ZBC Zophei Baptist Church ah bia an kan chimhmi ka hi hmun in van share kan duh ve hna. A ruang cu hi a van chimmi lakah te hin a biapi ngaimi an thinlung te ah a caammi an ruahmi te kha hika hmun hin a van langhtermi a si tiin ka hmuh i cucu nihin ni caan ah Khrihfabu Indianapolis ah Khrihfabu dangdang zongah kal in a chim lai ti zumhnak ka nei. Maryland zong a si ah. Sihmanhsehlaw kan mipi kan Chin miphun US ram a si ah a ram thumnak ah a ummi vialte nih a chimmi bia a thei lomi zong kan um kho. Cucaah cun tutan ah hin bia chimmi te hi video in kan van theih cio ding ah ka van tuahnak a si i ka hin kan pastor pa nih introduce a van tuah. Hi a van chimmi hi Khrihfabu ca lawng si loin kan Chin miphun dihlak caah le miphun Chin miphun aiawh in ka chim timi ruahnak in nan kan chim ding ah ti a van sawmmi si. Kan pastor pa he bantukin bia lamphah he van thiam ngai le sile cukhua cun hi Pu Lalmuanpuia hi atu lio ah Chief Minister a simi Pu Lalduhoma i political advisor zong a si timi te kha hram a thawk ah van theihter ka van duh i an nu he tuchun ah kan Khrihfabu ah an kan rak pumhpi le sile a bia van ngai colh tuah hna usih law. Tho te khan kan chim law Khrihfabu lawnglawng si Chin miphun aiawh sinah bia ka chim ti lungput ngei tein na sermi te thazaang peknak le forhfialnak te kan chim piak kho law kan i lawm. November ni riat khan Chin New Year lawmna ah lo tel ve turin Pu Zo, Pu Zo Tum Hmung te Paul Burma Research Institute BRI in min rawn sawm a, chumi hmang tur chuan kan rawn kal a, hei kan nupa in tiangin min rawn sawm a, kan lawm hle a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Pu Zotum Hmunga nen hian Mizorama awm lai helama rawn chhuk hma tang daih tawh inhria kan ni a. Khatih lai chuan zirlai pawl hruaitu MZP hruaitu kan nih lai President kan nih lai te a nia 1995 kua thum chho vel bawr atangin inhre daih tawh hi kan ni a. Refugee pangai mai ni lo a kawl lam Se tunai te a van chimmi kha cu Pu Zo Tum Hmung he an i theihnak 1993 hrawng in an i theihnak le Pu Zo Tum Hmung Maryland i a ummi Burma, Burma Advocacy Institution, Institute nih New Year kong he pehpar in program kong he pehpar in an sawmnak kha mah te kha theihternak le lawmhnak a van chim hmasatmi a van si. Sile next point ah kan van kal colh lai. A video hi a tawinak khawh chung in ka van lakmi a si. NLD hruaitu MP tam tak Aizawl a um te nen pawh hna nasa takin kan thawk ho thin a. Khat atang khan kei cu ka la thawk zawm char char a. Zoro in hre mai thei Zo Reunification Organization chutah pawh chuan tunin Vice President ka ni mek a. Khatiang hun lai kha chuan Executive Member te Secretary te ka nih lai a ni a. Chuta tang chuan rawng kan la bawl char char a. Khawchhak lam kan unau khawchhak lam hruaitu te tam tak hi chu i a tam zawk Mizoram a rawn awm thin te chu hmel kan in hre tha em em a, anni pawn min hre tha em em ve thin a ni. Mizoramah hian kan unaute raltlan an tam em em a, Burma atang khian singli vel an awm a ni. Manipur atangin sangriat vel an awm bawk a. Bangladesh atanga rawn raltlan bawm hi Chin Kuki National Front ti ho leh Bangladesh sorkar inkahna avanga raltlan khi sangthum vel an awm bawk a ni. Chutiang chu kan theih ang tawk tawkin kan ti a, India sorkar in military coup hlima 2021 ah a tih a rawn tlan thlak khan India sorkar A strict em em a, Mizoram sorkar hnenah a rawn thleng thla hmasa piang Mizoram sor chhunga awm phal a ni lo, inthawn let leh tur a ni tiin thu khauh tak an rawn pe a ni, strong takin. Amar chu khatih lai sorkar kha mnf sorkar Pu Zoramthang sorkar khan thawn let an duh lo, an phal lo, kan thei lo, kan unaute an nia kan thawn let dawn lo an ti tawp mai a ni. Chu chu Mizoram mipui rilru put hmang a ni tih kan sawi duhna lai a ni a, Keini zpm pawi sorkar na chelh tawi la kan ti dawn chuang lo. Mnf tih ang tho kha kan tih tur a ni. Congress pawh sorkar se mnf tih ang tho kha. Mizoramah chuan political party hrang hrang te, civil society organization hrang hrang te leh pawl awm zawng zawng te chuan kan unau te an ni a, kan enkawl mai tur a ni tih kha kan ngaihdan a ni mai a, chutiang chuan kan la kal ta reng a. An hnawksak ti zawnga social media vawrh darh ṭal pawl te khi eng emaw zat an awm ve ṭhin. Chung lakah te pawh chuan ih chung te pawh chu kan ṭawngṭai pui an ngai, in ṭawngṭai pui an ngai, kohhran ṭawngṭai puina kan ngai a ni. Hei khi kan. Se tunai a van chimmi point te kha atu bantuk in cu hlan ahcun NLD ti bantuk he zong khan hmunkhat te naihniam tein kan umṭi hna, kan ṭuanṭi. Kan welcome hna, kan i chawnbia timi zong kha a van chim i 2021 in India cozah nih ralzaam pawl ṭhawl ding timi bantuk kha bia kha a van chuah tikah sihmanhsehlaw Pu Zoramthang aa hruainak in a si kho lo timi miphun khat kan si, unau te kan si timi dirkamhnak in a rak dir, kan rak dirpi zia. Cu khua cun Mizoram ah political party pahnih pathum pi a um ko nain cu pawl zong cu kan dirhmun cu ai lo dih ko kan unau Chinmi cungah cun timi te kha a van langhtermi a si. Le cu karlak ah cun kha bantuk a buaibai tikah khan kha bantuk lak zongah khan media pawl tete kha bia a tuahmi tete kha bantuk tete zong kha an rak um ve. Chuak hna seh ti bantuk a rem lomi hna nih an kan rem lonak sandah an piahnak ti bantuk tete video tete zong khan kan hmuhmi tampi um lai. I kha bantuk ca zongah khan thla kan cam hau timi kha a van chimmi a si. Le a biapimi cu hika hin upa hruaitu lungfim taktak hna nih cun kan unau an si, dirkamh an hau, zohkhenh an hau timi kha a main point, point out a van tuahmi a si. Cucaah cun a biapimi cu kannih Chin miphun hi US ram a ram thumnak kan phak tikah miphun dang hna illegal le ti bantuk pawl cungah khin kan bia khi a hleihluatmi khi a um ṭheo tawn. Kannih cu legal tein peh rami kan si ko cu ti tuk. Asinain kan rak kal ning dan process cu illegal in a si timi khi ka rak chim bal. Mizoram ummi zong khi ṭhawl khawh kan si timi khi ka rak chim balmi khi a si. Le unau hmanh si hna usih law ramdang le ramdang kan si cang tikah cun boundary pakhat kan lonh cang si ahcun passport ning te visa ning tein kan luh lo paoh si ahcun illegal kha kan si cang. I unau hmanh si hmanh hna usih law illegal kan si Mizoram ah. Cu vialte cu hi Mizo kan unau hna nih hin an kan zohkhenh. An kan tuar kho lomi zong tampi an um lai, an kan ing kho lomi zong tampi an um lai. Sinatein hruaitu upa hna tlangtlaknak tangin zohkhenhnak tangin cu pawl vialte cu illegal si hmanh hna usih law unau a si timi zawnruahnak te he khan an kan umpi. Cu dirhmun cu ram pakhat le pakhat dirhmun in illegal pe an si cu tiin ṭhawl khawhmi dirhmun kan si. Cu dirhmun cu kannih Chin miphun nih kan ton cuahmah mi dirhmun ah kan dir liopi a si. Cu lio ah kannih nih khattelei khattelei illegal an si ti bantuk va chim te pawl hna khi kan caah khin a zoh dawh lem lo, a tong lomi cu si hna usih law phundang a tong cuahmahmi nih mi kong ah hehchet ti a va ti len ve khi a zoh dawh lo ngai timi khi van chim ka duh i hi Mizoram kan upa le pawl hmanh nih hin hi bantuk kan sining tete kan chimrelmi hi thei hna sehlaw ah Chin miphun hi mah hngal lo pe an si hi ti hi an kan ti khawhmi si. An hmurka in a chuah lo bia tu a si. Mah cucu pakhat. Pahnihnak ah zeidah Chin miphun hi an poi ko ee tiah zeitindah doh an kan neih hna timi kong he pehpar in khan kan van ngai ṭhan rih lai. Unau Manipur ah Meitei le Kuki Zohnahthlak hi cu Manipur ah cun Kuki kan ni mai a hetah Chin Hills ah Burma ah cun Chin kan ni le mai a Mizoram ah Mizo kan ni mai a Khatiang kar ah khan Kuki tiangin min bei vak mai ni Meitei ah sorkar le mipui ṭang Meitei mipui ṭangrual in nasa takin an in do va. Biakinn te luhchuan i biakinn chungah te inkahna te a thleng a. Tichuan Central sorkar India sorkar in police force chak tak a rawn tir lut a kan inkar ah. indo thei tawh lovin kar ah an awm chhuak vek tawh. Indo an indo thei ta lo a, Meitei nen an indo thei lo a, do an neih loh chiah in anmahni an indo ta tlat mai ni. Burma lam pawh chu tho chu sipai te nen, sual sipai te nen indo laiin nasa takin in tangkhawm a. Chutih laiin sipai an chak lo telh telh a, Chin state atangin che hlei thei lovin an awm ta a. Chuta do tur an neih tak lo hnuah kan unaute silai keng an indo ta tlat mai. Khi khi kan tawngtaina hian i tawngtai i dil nasa ang u. Mizoram sorkar chuan an inrem theih nan unaute an inrem theih nan tiin yma te MZP te nen tangrualin pawl hrang hrang kan ko khawm a, Chief Minister Advocacy Group te an awm a, chungte nen chuan kan bei thin. Kan kan puitlin lek lek tawhin kan hria. Pawl pakhatah an inchhun khawm theih nan hian nasa takin i tawngtai ila, chuti a nih loh chuan mipui refugee lo ning ngawih ngawih ten anmahni pawh inngeih bawk si lo, indo reng bawk si hetiang a enkawl reng hi kan ba lo, hnawh chhuah tur tih hi an awm reng a ni. Nangni chu helai an awm in tuar dawn lo. Kan silai keng hruaitu ho pawh camp ah an awm an tuar dawn lo. A tuartu tur chu mipui rethei tak mang ang taka ramri hrul a awm ho khan an tuar dawn a ni. Khimi khi kan mission a khi a hlawhtlin ngei theih nan nasa takin tawngtaina ah min lo tawngtai pui la, min lo dil pui ula, Mizoram sorkar in tha taka ro kan rel theih nan te min tawngtai pui ula, in tawngtai puina kan rawn ngen a ni. In zavaiin Lalpan malsawm cheu rawh se. Kha ka zawn ah khan a biapi tukmi cu Manipur ram ah Kuki le Paihte an i do. A donghnak ahcun zeitindah thil a can ve ti si ahcun Paihte le Kuki do awk a um ti lo. India cozah nih a kham hna tikah sinatein a donghnak ahcun anmah le anmah Kuki kha an i do timi kha a van chimmi a si. Cu he ai lomi cu Kawlram zongah Min Aung Hlaing kan doh, hmunkhat te ah kan dohṭi i asinain a donghnak ahcun Min Aung Hlaing kha tei deng bantuk in thil a van cang. Boruak ai van thleng i a donghnak ahcun zeidah a cang? Kanmah le kanmah tu kha kan i do timi kha a van langhter ve ṭhanmi kha a si. I hi kong he pehpar in hin tutan ah hin Pu Lalmuanpuia zong nih a van chim vemi he van zoh tikah hin Mizo kan unau hna, hruaitu hna thinlung chungah mah hi a caam ngai timi kha a van fiang. A luanciami caan ah video zongah ka rak thlah, point out ka tuahmi, ka van thlahmi te short clip cu Evan Frederick nih rak chimmi kha a si. Kanmah le kanmah kan i kahnak kong kha. Khate kha an thinlung ah a rak um ngaimi te kha a van phuanmi a si. Tutan zongah hika hin Kan upa Pu Lalmuanpui aa nih hi bantuk bia a van chim ve tikah a fiangmi cu hi thil hi a hmaan lo, a dik lo, si awk a si lo timi kha a voice a chuahmi kha a si, a langhtermi. Mah cucu a umnak, a kalnak kip ah a chim lai ka zumh. An thinlung ah a ummi a si. Cucaah cun nihin ni thil kan tonmi hi a dik hrimhrim lo i hi voice hi A chim bangin atu tan ah hin hika hmun ah video in a chimmi bia kan Chin miphun nih kan theih dih cio nakhnga mipi kan si ah ramchung ah ral atu cuahmahmi kan ralkap hna le hruaitu an si ah kan theih cio dih nakhnga ding caah hin hi a bia hi ka van langhter ṭhannak a si. Amah tu nih hi thil kong ah rian kan ṭuan khawh nakhnga khattelei khattelei remnak an tuahnak cungah a tlamtlin nakhnga thlacam kan bawm u tiah amah tu nih bawmhhalnak an kan sawm. Cucaah cun Chin miphun nih biatak tein kan ruah herhmi cu nihin kan tonmi thil cungah zeitindah kar kan hlan lai, hma kan lak lai, hi ti dirhmun in kan kalmi cu a dik ti lo hi teh. Cucaah cun hi kan kalmi a dik ti lo sin mipi nih zeitindah kar kan hlan lai timi kha a biapi ngaingaimi a si. Nihin kan dirhmun hi Chin miphun nih making decision biachahnak ah the right decision chiah thiam, biakhiahnak tuah thiam, zeidah tuah a herh timi kha fiangfai tein hmuh i cucucu hmainawr pi ngam kan herh lio caan te a si. Mah thil cu a biapi tukmi a si caah khan tutan ah hika hin video in ka van langhter chin vemi a si. biaknak lei kap in siseh, thlacamnak lei in siseh, atu an kan sawm bantukin kanmah miphun cung lila zongah hi thil he pehpar in thlarau lei mi hna nih kan ti lengmang kan miphun pi nih kan umnak cio hmun in thlacam zong a herhmi a si. Kan dirhmun a ṭha hrimhrim lo. Hihi hi kanmah kan innpa a simi, kan unau a simi Mizo kan unau hruaitu upa tampi zong an lungṭhat lo cemmi a si timi kha van hmuh fiang khawh a si. Mah cucu tutan ah highlight ka van tuah duh ṭhanmi a si. A ngaitu nan dihlak cungah kai lawm.